Ole education allergic vite zahau ziak chapter 2 ngai thlang o ka bang don te ulo tian in bula hin mam don riau ala ti tak deu dewa karei le nuama ti ni chu sar anuam lo an rap thlak lam si an swal si an chong thei si in swalan shat si kan chan hau ni na vek ka soi chung hau te chu kan class ho tangrol hian kan siam tha tangai don ani chu boss beri ni mel boka min thlo panga yang karei le ka ho ber che a mai chana ti mai chu ka chak le chudan tur ka soi ang khan indu na pera churu le a ti rwal chuan ka thau ve nga ringa ta wana shwai nang chu kha ikum khosi ta ni to don aron ti chuan ka chaw hul thein ka sha kum khwa mo rap thak lutuk sar bom siam dan hi isha em thila soifia lain kalau ti ta ya ngatan ye bomiti aron ti hu ishe shim em sar azo na po chang lem lawin ka ti le a she shim lave aron ti ya ka moi ka ti por va ani tur kala ti chala engatan ati deu wang education minister ho vota ila Mizoram azirna zong hi ati to feki ringem ka ti chuan nui za mel puteu si ngai na om hlol lo min ti mel se thian min en le a so tiang son min en ve zia wala shwai izir lai chu khangai to la chuan kum to pa ra thatta ki seng thei zo kang nung lama hoi ngal da ya an nui deu suk lai kha ka mu man reng sia azak veang zona mol mang deu dang nein la omem ati khera three ideas mizo version chan tum te po kan ang do ni a wala shwai khang mai boy pui lo khan mei chia angin omla mishing angin chuan inkum angrwala te chuan mi pa ke allergy ti te kha achi lo lutuk in siam thati ngai na sa ni kha ati tu a ho e ka du le ke allergy ang ani min zil po ka ngai bok love dik tak chuan le khazir hi ka timi thlot lo ni in ka sha kapas chang chuan kalom ve em zel khania jinglama ka bolte jingami mi pakhat keima min star to bear mel fresh ve tok deu hanal deu kharung kal pheya anui deu vur bok duati awa zaklo tak ka chung te min ko dan te min han ko chu le ka chon mul ka hala ka chong ve man mai na ron ti tamai ka chian te hawan lo nui phu to ra ke po ka bang bek lo pakhata la chuan min en ho ringot boxi i mo vakal ta la men ka ti ang zong chu atla chopin ka shil ze lang che tuna ka shil le tur che chu men chuan apate chon hula hal ngam turani budeu ngat chungin ka soya ka chian te ka mel kwala nui mi alawin anlo buve vak boka chu pa chu kal le nal akal liam ta mo tia inchum ok chungin an nuya awa han zat tak molu tuk mai e he so sar uriel bongi ni a mu thei sia e phubala ang u kan chan hau chuna te thak thleng vela ka ti chuan ka thu soimin pompui hlom ni om fashion hian an bu ngata thing chang sin zet kan char sap hlom charge ka ti vele kan tla nang ka ti lia an ma ni po ke en to lem lo charge ti deu phutin ke ma chuan ma ka shwaya ka speed ta sang na se si ka chan te ho ke en le chuan an din na ngai an lo la ting reng te nom hlom lutuk ka speed laklo to nen ka stop thei to lo kala in chui zui ka mit ka ching tap to ma se ka ha de ka so bal vek mayang a ani thei lo ka mel tha ka so chevek du te lo mai engting nge ka ti ang reife nuwa po thil rideu bur emo retort po ka sha tak me alo wangin kamenga sar uriel kalo del ring enge ka nwaya hian alo ti man mo le he sar kan ti hloi ringota I thau thei tu em anuam biaw ani ka ring na nin om nui suk ring boxi hetia nuya wang hian engtine moni ko om zia le ngal ka in thashung nge ka lai po ka shela ve a rang lu tukin ka thau ngala ka chian te pon lo tlan phei wat wata sar ibanana em aron ti chuan aban ka delang ti ka ring thiam be cha oi sar khui mo
iban mo khoi lam ading lam chu ka pot soka a then sok the oi sorry ka tile chul to he pa bula om hi chuan sorry ring hi ngai ani hi sir hospital a kali du em anare unga tang atliak lo mo tluang balui chu ka ngok sok tliak te soile chuti fakarit po ka ni bok lo bu fai bek iphone in chanu hi jang mai theiani ati chuan ka wathin rim tak fit nga le inches li kania kg som nga panga vel te chu ka pel ve ring a bu fai bek ai chuan ka rit ve thawang a ka chiang lo e dikcha aban khatliak lo tur cha cha in alom ka del sar thla inga yem kha ka chan te ho kha invel na man local don va in thla ti ro zo ke bali chu kabula kal dona ka te da ya zo ke bali ka in kalpui dai chu katuma ma se van la shwai aron tile to nin om ka ming hi nali tilu tu ka ni hi ka in rin ma hawin ka soi chuak ka tak hi chu o min va ti zak thei bik tak min attack tum tu beri ni kha nang ma khan mi ron thla ro ala ron ti zui a sar ka van pe lo ba ka man lawa ti tu te ka nei ve a ka ti ni a ka thu soi ve chu sia ang pon om du to lo kwa hon ka nga yang ka ke hi in kal deuh that ala ti zui sar ke ayin bong hi arin tlak tai zok dengi te hi kwa hona tan chuan an chalut tuk che phaki po hian mel tha ti che a tuang balui po hian chia ti vak lo che zo ke bali phe hi chuan abial pa po ar khwan ma in voi thum phatania lawang ke aya kwa hon chak tu chen tam lu tuk ka thu soi tur hi khoya tang lo kal nge ka shabik lo ka ri phong zel mai ani pongi ka chian te la chuan vin setin an ron tirwal thata lam tang ka nei lo ti ka shengal bai taxi ron phar ho mai ro o nui song chung en in her mak loma kong tlan chuan ka phar kher lawang soi tur hi ka van shet tak van la shwai za pui om nu tak takin I chan te ro son horo kar ka kenga lom aron ti chuan kalom tak zet ole bai nui sangin ka chan te lam chu kapana ka wa zuan chora tuang balui lo in ring lo le big lu tuk chu atlu deu thlor mol e maya kalau ti sok zama a wana shwai ibula om hi chuan voi khatal mai sen ton angai sia aron ti hlar min phatsan wang ani kha thoveng zetin kala ti tho naktu ka chuan sar hi arong kal lawanga a chadon lu tuk abana na nga ma se thing khan lo hlap teli la thatur hi nia tun a hian na dai zo kanga sar hela hi min lo explain saklok athu hi achong upalu tuka zirle ri ni a har hlol lo keipon ka sha thiam chu engwang te lulin nge harang a har hlol lo oi anwan in me reu an din dun son an sang dun reu sia ziriso atoi shan si lawa zo ke bali chu nek chorania ka du ni anin me lo e mai an mel chadun ro pui si khovel an ti chang el mun ka du ayin ka chong ring le ta aron hoile chup to a ka van ning tak bana shwai tu in mo khovel ti chang el muna ka ming hi na lawa ti tak Monday to Friday hian mole kan nui chale vak vaka tu ma po an nui ve lo ma se poi lo kan nui ve ni mai nga tinge Monday changa Friday chuan khovela ti chang el muna ziri thil zo po chu ngai sak to lo om lo se school ka kal na ka moi ti por zau chungin ka tia an nui ringot le khabu chu bi le dai min chan ve photu rania ziri thil shil fia kha achul via wani don kha in shil zo bik fikang cheu kamuta chuak ka chan te hau chon ron hoi chap trulo sar so fin mel si azia kan la shat lo hi sar zwala anga thutum bur tur anga ngai ngot che ni lo thu pui vai kanang ve reu lutuk min lo hlia mai te u mi shem le ka twaranga a chafek mayang do kana bo do ai pa in ka tia muthi chu kathil ol samve zong takania khoi muna po ka mu hil thei bana shoi ka biang aron beng thek theka
chil thli la thlau zui sar area la o chiang lut tuk tak maya ka sha chuan ka in tung thau ngai zota sar area la luwa kalu kala thau chor zui ilu wa chang tak ka ti chuak le thata ka she chuak le thuta ti de kin sar chu kamel lia na savyang ma ula ka mu thawang invite khan in chung bera han ching chi ro u ka reile ni san noya khian mo ka ti sep ni chiange kalvat ru thu tak de win ala ti zuya teacher dang pon min shem fowa nge ani shem bi khi ka huata ka za thar viau pe lo lu tukin kan chan ho chuan kan chuak dam tama ke ma wanga ka chan te an shem jing lu tuk hi chu kan in thlashung thar vela ni dang ka wa ang lo chen tak sar uriel hi mel cha ka ti zwal sawin ka sha bong hi chu ka chom deu op shem tu che mel cha te lo ti a mel chat zia hi ka ti ton to na I thik wang ani kha ni chin po azirinin anin me lo in ron ti phong phong kha pongi sar hi star chiang abulai chet boy vek vel dan te dengi chu ka ben lo nan alo tlan son wangin borwa ka vai deu fwa deng lokol deng lulian deng dentist ka du hlol lo a thlonin ka peng che nuai thum ka pek bel bok chenga po ron ti se ka du lo ka ti thlave ro ka chian ten nui na samai pongi I poisa lom zia le ui kom zia she tu te kan ni hi poisan soi rual rualin a pomini pom ho ka ring zo ke bali mai chu o chephak ka du lo ti ro kom dan hi ngai vek ti ro engtin ma kom dan ka thak lo ti ro chephaki wa kai pa chuan ka tia I I zia dang vek mei chei ang ve sota I du ti chang reng hei po chu a ron tlak lo hlam lutuk kan ti ringota ibula omlo wila mi pa ngai kan ang ve de wang tuang baloi ni omlo ulani mai lom inbula ko omwang ani hi ka mol vek ka ti ve nge lok oi khoi mo ka son te u ni hliap ka zuk dil te ang ni sa noya eng ma khum lo ching chit te chu ka zwan te ulo ti le in noi lam pan atan thlak karwala chon mul lo hal pa te class lam kha ka pan fat hey aming ke shat mai lo wang chuan kan tingota miron pan rang te sin ni hliapi ne yem ka ti le to nga min chan mai na chang po shelo a hoi a hu mai ni hliap umbrella kan ti le a har chuak zo kan I du mel a bek omna lama wa pan rok roka kha I du chuan nei tai ro a karin ain avathil phal e ne khirangai lo karon pele angche kalomi o ti le kaltuma in her karwala ma semin lo pot bet deu tlat tui hi in la a botol chamin lo pe ya tura telemoni nge moni in tura min du em le mi hian bala shwai thatla sum ka pe angche an lo ti em moni a ma se chuti em a hlu ka ni box si lawa chulam churing lo le phot te ang in chung lam ka pan le lok loka ka chian te chun lo ching che deu that to in ti thei zetin ni hliap chu ka para an bula chuan ka ching chi ve ngal van la shwai mi zon ve ro an ron om nai sap loma en te u sar uriel hi engtin em mot takati kala cha kani mani angamin phatsan to don lo chuan ka chian te mel kwal dan pa chuan ka ti khera pongi khera che I auring uluk lutuka sarkaron hoi chang e mani kha imi ti ching de sia po din ve ngai na che om to hleinem che phake ni min phatsan thau kala ti chala nia ka du ain kalo chong ring chen hi boina ni sara ron chau bongi ni aron soi te thut ni hliap chu ka the son de ulopa ma se min lakal lat san du thak lo zui wala shwai aron tile ta kaming hi alo nala niange yes sir in la sipai de win kan lo tinge ya anui zamel chen lu tuk te hi thareu kiri amel thabok lo a karirua in hial te ka chin pha vek ni san noya ka ti in ka sha ni hliap la kan pa chuan atia kan ni hliap ani lovia anei tu po ko shelo ka ti vat ani tu ta nge
niliap khum chunga ti chuan rang mang khengin chon mul hal pa kha ka tia mase anei tu ka shelo ka ti ka she chuak le a amang an thak chin anei tu ka shele lo te kan ti le ngota a oi to mel cha lo chuk to ru a ti to pa kan ding nga sap sap van rei lo le si zo ke bali ni in la ching chidu em ni aron ti vata a phur mil em le ngal du lo ti le zo ke bali chuan tlan thla karwala kan ve ngal nimin dlaya khan pongi te ina changa ka ho kha sar irel ka muwa me che pakhat chelo ve deuh nen ma se me cha chu anung lam cha ka mu karuma kan chan hawin kan chu khom le thap to a tuang baluina ron ti amil che don ani chu ol samzetin kalautia ka chan ten min mel ngal thap pongi i thik tak tak ti ro chin che hian o mit ti kwal ro lin dengi chu kamela alier mel si ka du lo ve ja che hian karin aine ma kan chong chu le e atang na ngam lo adu tak tak ti na aron ti zom le chat dengi amoyan min lo bia ka ti chuan a moyaron ti por vak amoya chu krisia ka du pui che kei chuan ka ti le vat chian dang te pon kei pon aron ti ve sap sap pa deng lu koli an lai ringota pongi nang po sar urel hi kan du pui che a ano pangsia a chelo si bem ro tun la ya me cha pon an bem chin ama po hian du ve che ang ka ti iminga lam ringa a en uluk thei big bok che sia tluang balui hor hi chu o idule nang ma khan ba bem la soito lawang u kalang u kaning e mai che u ti le din karwala ka kal ngal vok sar nimin tlai khan iwan kalpui chelo em klasa ka phur tu chon ka tia sar urel lo star ve tu te chuan an ring an ron fan ngal yak hlom bengvir le hlom lutuk mai min mu em ni dam se tin ron tia kabial nu ati kalau hlau ve ring le ngal mulave tuang balwin soiro min tia kangala ron tlo ngal papa analu tuk chu ka te that le ngal ka zana ni kha nui suk chungin ron tia ka thoveng hok theinia ve ringot hian ko love a kala ti shama sir class 10 science le kabu ka akasin class 10 ni laya izir lai sha tilana yem tuang balwini ngatan ge posom science te a ni shedeu shelo deu sar chuan le khabu chu ron la a keu deu thuak sar deng in chapter 13 kha keu chin te ti ni chu class 10 science guide keu pa chuan kalau ti man mo a sar chuan miron mel sok inge chapter 13 chu ti le a page zat en atum tamai ngai lo sar keu le su ale khabu chu ko ta changin ka han put thanok nok ka en do na lom ti le guide jok min lak sak chu rwal ve le thunga kan chan hawin po thlak sak kan tuma akeng sang dai le ngal le khabu keu chuan ron nui hok nangni chan ho hi in ri ro diklo nui chungin ron tia class pum puyan nui vek mi pathil ti theina chungchang ania nui lo na chi ni lo dikcha kan chan te ho hi ching thei lutuk kalau ti zom ve sata bana shwai nang ma per kha ala ron ti zui hoi lo e rei tok skula kanom le a kan ho ve thei don ta sham tlaya ni dek to hi chuan hon thwai hi ka chak hlor zel ani hi ma se ro la ron sur zui nin om lutuk niliap nen kan chan hawa kan kal dial lain bike vong zatin ron tlana ari ring em le ngal chuta min la ron chil per thot le ngala chomhlom pa ti in ka au khum ngal nge ka ma se tlan tlang dai ka wahan ho so bor tak avot si kan khor chan ngal ringota korlum ka halo bok nen afu lo vel fe tun lai bo rak reng po hi ro sur thla te chu thale da yala ni reng sia oi pongte bongi chu kamel shep dwa ti po ati ve thei reng pongte nin om thinrim na turingot ka zong to
Ngatile per pur to nge sar iure la karani glass daw na nui sangin min lo ena mut fu lo nen avan nin tak sar bai khana chil pera deng lu koli mai chu avot om sia karwali ni ron ho mai du em invite in ling box se lawa awa boy thak tak atile zong songa kara tang chuan ni hlep ne na ron chhuaka chu lo e sar fel bertiak kari komen be se ni ma na sar ba tharo ke ni chu ke yan kan lo kalang ma se sar ni kin zela chuan bolero le to ro min phur ve zel theinan che phaki ni amit meng finger kor lu tukso kompo kanya ka du ni asoi omzia hi sar hian shelul so se ole lo kala wala shwai kamor de wai wain ka sha ngatinge ka minga lam hian adang lam bik tat le muang chang ina kara chuan kaluta ka chan te po chu kamang tha man lo sar chuan min tlan pui ngal dai khoi ve ngai nom kha aron ti deuh thut sota son ka te ringot ka lai ni in ka sha ve ringot hian wala shwai otoi pharin sota min tharoi ti thin em ni nui chungin ron tia ti thin lave ma se nangte chu kan sari nia ishat ka ringa lom ka ti le ringota stong iure la po chu anui ringot kan thleng ta khan ting ro kanin bula chuan ka au deuh chama thingtlang nula 90s bela changa ahuna zin ka ang atingotang kabeng alangong bik lavania wala shwai aron ti fatrenga ka auring bokani ma na ibenga chet po ka ti silo bye bye karle vela rem chuan kanin mule don dia ti zat satin akar chu ka chwa sana ka hoilet le chuan nui voi vorin min lo mel reng ti ka wangmuwa ka enve renga wangin kalkong mu thei heklo ka in chui deuh khota ma se ka tlulo hlau thung wala shwai sar chu kara tangin ron pen chuak ok to ngai lo lokar khir su lo lam thiam lo hlawila chuan ka tlunang otang ti deuh no chungin in chung lam ka pana ka hoilet le ngam to lo ka za zel mai khonge bong hi khonge om kuklo la du lo chuan lo chuak nga ro se dengi te ina in thlak zo rwalin ka choka karin ange nge nan lo om le thap to oi ente I mo pongi en lokte voina beng paran mo thilte te min pe a kan pani chawin eyang o nui tha chungin ron tia kawa han thin rim zwal tak chuan tu in nge bolero le to ro kha tunge ron ti in zak lo hlom ka ti an bola chuan ka thu thaveli a mel cha e oi in faten mel cha don e min hlat bera thu tuang balui chu lukhamin ka vom pop karon hodona ka chekhir le shama mel chelu tuk stong iure la khan min lo en renga ka lai ve thau sia ke en ve renga ka in chuya lom lukhama mai ka phum sat sota ka au hi ien reng dana ilai lo to pani chu zau ke balin phone bi ngar chungin ron tia ka moi ka ti por vak story a te po zirtir tu le zirlai in ngai zong an tam em kha tluang balui ni story a character te emomin tia mi fa ti chong thei zia le mi chat na lai soi lo hlawa soyanin chu na khowela ni hi kan om zai zir mewin ka soi a thin rim le taringote sar iurel soi to hi chuan che thei ngi ke au vak zela deng lu koli chu asama ke shepania ka du ni ibial pa khan ahne te chenia kar thara inchana school kan chan le to a chephakilo chong khum tu chu ka mo chan thei nan ding di hlip mewin ke en wangwanga boyini mel chhajip ziap siamo ka bial pa po ni lo bial pe ni kha mi pa po ni lo a chong thei si chephaki po chuan thamlo zatina tia ru chuan kan exte chha kan ti chalom ala ti zel mampu ye chu lo shai ro kan chan hawin kan tom na lui kan khoma in pani khan kan lo peng che u chephaki bulading twangi chuan alo ti beya kanui deuh kur chephak
Tluang balu không nghe chán te về kha tlon lom si shem ngai ring bok si ava chong the reu e zo ke bali le bongi dengi te nen chuan an lam chu kan pan ngala in boy lo na tura I boy tam reu hi kati amma birading mam puya bial nu thar ve em chu kamel ngal kara kalau boy chu poina ka shelau kamita tak min en ve kara min law vak big lawani mo tungei ni ishek khopang school bana school nung lama ron kalang cheu in chan havin idule in chungte nen poin rong kal thei zo ke balin min potlet tor pa in ron tia school a boy na siam chu kan du to law teacher ten khongai thak thei e mai en ve kang u o oi a mu nam don he kang class mi pa ho chuan an ti sap sapa mi pa ho la hi me chia a hian kan generation a hian an chong thei to zok anin om sar urel polo lut le chat chat to ma se bo in chu adam lo ve ang kan ui zo te chuan ado kan bo dewin a chuwang panga min ti shil hayalom le sar idam lovem ni ziri ni kafaning tak kalkatum lai takasin le dame lokin tiang kan om lokange ka thale mayang vachuro ati chuan cho ti setin ama ko kherin kalaunuya min mu chuan atum na sangang mai sar ilulana imni pongi hian lu me chu thiam rap thak apa po mit amit dama ma sere lote tan anua chuan an le tho chephaki kapenin ka vom papa alo kun man khang lang le ngal kapen chuan zeri fu deuh chara kalau hoi son dai wala shwai kalu chu rei lote tan po ni se lo metla nui deuh suk chungin ron tia nial mia lawin ka chuak ve ngei ipiang tharem ni ol sam dewa ka thu te oi ve mia la aron ti kher le ngal idu lo te chuan ka met lo nga ti nia ti pa in ka thut na lama let ka tuma wala shwai ron met facho mi hi in ngam ve sia aron ti lia ka pan le na na alu ka me lai chuan alo la mu hil zui amu hil thamwang zeta atho sek sek chuan kamitala tak zet amel chabon turu lu tuk hi ni top anar ngul sang ba le lian tok cha te amui ri thei thila ti lau zia tilang chiang tu ra sen deuh hiam tenen chuan amit mul mei chemit mul ang tak ka sei sang te awa mu nom om deuh deuh ve uluk fashion ha ken lai chuan ron ti thuta ka phuna sabok nen a maya ka beng chhuai I chut na kal ro abiang dom pa ina ron tia kain thiam che lo sar ilu chu damem hoilet pa in ka tia dama ma semin ben na khana ron let le zok nui suk sukina tia a thin rim lo ti na yes time skip amel chia la hian min chau ve a in mel kha chat bel lo nan in mai tak kha veng hleng che u anni po paruk ve thawan nia ke ni min hlaw lo deuh tu kha katum bik ngai ngai don hi ani top mai velo tu ka che u wala shwai nang aya upa chhuai I bol mai mai theilo kha kan hlaw hlol lo henu hi achak lo khopang ikamatam ma ta chongam le to lo turin ka siam don khop che me che in swal in ke ka thiam ve hau lawania ti le tlan phei ka rola ka chan te pon ron dok chuak ve ngal fur fura ka tum tur nu chuan ka sama thama tuma ke in anara tak ka lo nek ngal chara akon ngal ngoi ngoi ka ka chu ka tum lok em bek pon ni law aron in do ka thi top mai deng lu koli lam ka va hoi ve chuan ai in swal pui tur nu chu ne so za thiana lo thing deuh nok nok ka chu min nuwa the deuh chara banga in so a hnanga niang a eu deuh ngo nga dengi po chuan khoi zui tum to em lo zo ke bali lam ka va hoi ve le a in swal pui nu chu lo rek chu ni in ama aina toy zok le ngala atha in tlin ngat se chuan a rek kang lop theyang akuta kham om vela a swal pui nu puma chuan a nek chora a swal pui nu po che thei to lo bongi lam ka va hoi ve le a ani nu lian thatok takani boka a swal pui nu chu alo nek deuh sok sok
aswal puinu chuan a sama lo kek ve ngar ngar thawa ma se bonge chuan enga ma ngai lo ti sha chetin anek zom mol mol luang balui lam ka wa hoi vele a ain swal puinu chu alo thut bet to anek velem lawa ma se abeng hoi deuh sok sok tho kan thinarim tlang ngani a tir lama a thut be nan eng ang posinge man ka she chak tak zet chepaki lam ato bera ka hoi vele a ani po ate in lo do hai bik lo ain swal puinu ama aya lian chu atu khum sama lo chama ain swal puinu er deuh ngong ngong chumi nu le in swal puinu chu anunga abeng thlora kamis chawa ha boka athip thango tang ka chian te ke en vung vung lai chuan ka hnunga ka in swal puinu khan thina ron hlap chora ka thungal nok athil ke na khan peri ka lo la om zuya ka hnung chu athi ti ka she thei chapter thar ka lo da le watang